lindas son. Mire usted, sus tejidos encantador. Qué primor traigo aquí, el recuerdo de un gran amor que perdí a la Cho. Tus canastas son un primor. Aquí están las canastas de Calacho, lindas son. Mire usted, sus tejidos encantador. Qué primor traigo aquí, el recuerdo de un gran amor que perdí a la Cho. Tus canastas son un primor. A la Cho hay que ver a tus mesticitas cuando pasa el tren con sus canastitas. Acá había canelito de voz tropical, como dulces morenas del camino real. Y cuando ellas van a las vaquerías, forman un tropel de mil alegrías. Y se escucha el rumor melodioso de un buen tacoñar cuando viene su mestizo jovial y le invita a arañar. A la Cho hay que ver a tus mesticitas
pero ni modos. Purshon Kawich, nacido en Tajmé, es un pobre Winnie con cara de pez. Cuando era un tiris, su papá Don Tots lo dejó colis de tanto huasco. Purshon Kawich, nacido en Tajmé, es un pobre Winnie con cara de pez. Cuando era un tiris, su papá Don Tots lo dejó colis de tanto huasco. Ya grande el Purush quiso hacer la me a la linda Spet de la hacienda Isluch. Ay, fo, dijo Spet, yo no estoy tan poch para que un güerec quiera hacerme loch. Si tú estás tan poch de hacer alguien hitch, vete a tu otoch, haz locha tu chich. Y el pobre Kawich, hecho un chile ish, se marchó a Tajmé, Purshon Kawich. Y esta parte la aprovecho para hablar mal de los demás. Benditos los yucatecos, benditos los mexicanos, que somos como somos. Hace un rato platicábamos acerca de esto, ¿no? A mí no me hubiera gustado nacer en otro país. En Yucatán soy feliz. Porque nosotros los mexicanos nos vale todo. Siempre estamos en pachangas, si no, véanlo. Ahí vienen los pibes. Una semana de comer pibes. Y luego el ochavario, y luego sigue, ¿no? Y ahí viene Navidad, Chmacuil. Nunca estamos sin fiestas. Por eso mucha gente de los extranjeros están aquí. Y ahora son yucatecos como nosotros. Porque nos encanta la pachanga. Aunque nos lleve la tostada, estamos felices. Les damos gracias de veras a Dios por habernos traído a esta tierra. Y ya no voy a seguir pensando más cosas porque estamos hablando de política. Me está diciendo, Ligia, ¿por quién vas a votar? Bueno, pues voy a hacer como siempre hago casi. Tin marido no pingüe cucaramacara títere jue. Allá el que venga. Pues esperemos que cuando alguien esté ahí tengamos ya el valor suficiente para caerle. ¿Cómo le han caído al pobre que está ahora? Que está contando los minutos para irse. ¿Verdad? Ya le falta poco, gracias a Dios. Es un buen hombre. Si no hubiera tenido lo que tiene a su lado. Tengan cuidado esos políticos, lo que escogen para que les acompañen en la vida. Esperemos que el que suba no tenga nada a su lado, para que yo lo pueda pescar. Ya grande el Purush quiso hacer la me a la linda Ispet de la hacienda Islu. Ay, fo, dijo Ispet, yo no estoy tan poch para que un güere quiera hacerme loch. Si tú estás tan poch de hacer alguien hitch, vete a tu otoch, haz locha tu chich. Y el pobre Kawich, hecho un chile y se marchó a Tajmé, Purshon Kawich.